Nasz koroniar. Zmiany tekstu wiemy. Nasz korowiar taki krasny, jak na nebi misiac jasny. Takie na nim sud kwytoczky, jak na nebi sud gwizdoczky. Takie na nim sud kwytoczky, jak na nebi sud gwizdoczky. Nasz korowiar z muky skysta, nesy z mecho bestrymista. Bestrymista, bestry wody, aż do naszej pani młody. Bestrymista, bestry wody, aż do naszej pani młody. Jesteśmy w Zagrodzie Masierskim w Łosiu. To jest oddział Muzeum Dworu Karpacjanów i Gładyszów w Gorlicach. No, dzisiaj akurat śpiewamy. Śpiewamy, no właściwie nie tylko dzisiaj, bo śpiewamy od roku. Napisałam taki projekt, Mistrz Tradycji Julia Doszna, ponieważ chcemy wykorzystać tutaj no, to lokalne dziedzictwo. Tak? Julia mieszka tutaj, więc żal by było tego nie zrobić. I przez rok miałyśmy warsztaty z Julią. Dzisiaj nas było mniej, śpiewa nas 9 osób. Nie śpiewamy profesjonalnie, raczej się chcemy tym cieszyć i chcemy się tym bawić. Śpiewamy w zagrodzie, ale też śpiewamy po domach. Śpiewamy albo u siebie w domach, albo jak ktoś nas zaprosi, też chętnie przychodzimy i śpiewamy. Mamy bardzo dużo zaproszeń. Hej mamo moja, mamo, hej nie schaniaj me rano. Hej, bo ja sama znaju, hej kole staty maju. Hej mamo moja, mamo, hej nie byże mnie rano. Hej ino nie by wieczór, hej żeby nikto nie czuł. Hej powitają ludy, hej że ja rozkoszny cia. A ja u swojej mam ci, hej belka robić mycia. Daj maty wieczeriaty, hej daj mi maty isty. Bo przyjdę serec seła, hej na publiku sisty. A czy już macie na swoim koncie jakieś koncerty, występy? Koncerty tak, bo śpiewałyśmy w Bielance dla seniorów z Bielanki. To był jak gdyby taki finał projektu. Było to fajne, bo korzystamy głównie z nagrań profesora Infusa, tych, których on tutaj robił w Łosiu, ale nie tylko. Więc te pieśni, które śpiewamy, to są pieśni nagrane w Łosiu, pieśni nagrane w Bartnym, nagrane w Klinkówce, w Wysowej, w różnych innych miejscach. Naprawdę są przecudowne. Śpiewamy jeszcze Kolberga, ponieważ to jest jak gdyby pasja Julii. No i ona tego Kolberga kocha, a my jak gdyby dorastamy do tego. To są pieśni już bardziej takie archaiczne, monotonne, niektórym może się wydawać, że nudne, ale absolutnie takie nie są. Dla mnie w tych pieśniach wyjątkowe są teksty, nieprawdopodobne, mówiące o obyczajach, mówiące o zwyczajach,
i o uczuciach przede wszystkim. Poza tym to, co mi się na przykład bardzo podoba, większość tych pieśni to są pieśni kobiet, czyli pieśni, które śpiewały kobiety i śpiewamy właściwie tylko takie, chociaż jest z nami Robert, jeden rodzynek w naszym zespole, chociaż zespół to może za dużo powiedziane jeszcze. Oprócz tego, co my jeszcze tu robimy w Zagrodzie, no, wykorzystałyśmy rzeczywiście ten projekt Mistrz Tradycji 2 lata temu, czy rok temu. Miałyśmy warsztaty syncerskie. Też skorzystałyśmy tutaj z osoby, która pochodzi z Łosia, z rodziny maziarskiej zresztą, z Bogdana Kareła. I tak samo jak to śpiewanie nasze się nie skończyło po projekcie, tak samo się nie skończyło to syncerowanie tych osób. I Bogdan dalej uczy syncerki, nawiązując do tej syncerki takiej łemkowskiej. No i ma coraz więcej uczniów. I to jest bardzo fajne w tych projektach, że te projekty się nie kończą. Pamiętamy? Tak. Nie? Lidat Ptaszek mamy zaśpiewać. Teraz Lidat Ptaszek. Pamiętamy Lidat Ptaszek? To się okaże. Lidat Ptaszek. Lidat Ptaszek, popij Ptaszek, oj zymotam, zymotam. Koleś Jasia z toho seła, oj wymotam, wymotam. Koleś Jasia z toho seła, oj wymotam, wymotam. Jak mi dadzą 4 woły za hołowok perynu, to gdy Jasia z toho seła, oj wymotam, wyłynu. To gdy Jasia z toho seła, oj wymotam, wyłynu. Julia jest nauczycielem coraz ostrzejszym w stosunku do nas, bo im dłużej śpiewamy, tym ona coraz więcej od nas wymaga. Teraz zaczynamy próby takiego śpiewu dwugłosowego właściwie. No, różnie nam to wychodzi, no ale będziemy się starać, żeby było rzeczywiście coraz lepiej. No, zresztą Julia jest przecudowną osobą, bardzo sympatyczną i myślę, że ta nasza grupa to już nie jest tylko taka grupa śpiewacza, ale jesteśmy już przyjaciółkami, przyjacielami. I tutaj też pamiętajcie o końcówkach, bo tam jest szybko trzeba przechodzić z luba. Luba? Nie, nie moje. Luba jest ostatniej? Luba? Chybal? Chybal i Luba. Luba. I pamiętajcie, na uśmiechu. Cytymene. Cytymene Basylu nie znajesz, że ty moją chatę no myniajesz. Moja chata kraj wody, z wysokoho derewa z łobody. A też ty mia Basylu povedeš, kole swoje chaty ty nie majesz. Povedu tja w czużoju, zakaz swoją z wodoju, z wodoju. Bodoj, bodoj, kraj wody, do czużonia ne wedy. Czuża chata taka ja, jak swe krucha lecha ja. Ja bym orał, ja bym siał, ja bym takie diwcza chciał, żeby znało kosy ty, i za puchą chody ty. Wyrosła mi sosenka, czekaj, że mia moja luba Doroczka, chyba bym ja rozumu nie mała, żebym jak ja Doroczka czekała. One jak gdyby przychodzą do nas, pewne, lubimy jakąś tam pieśń i śpiewamy z zapałem i coraz głośniej i wydaje nam się coraz lepiej, a w pewnym momencie się jak gdyby ta miłość do tej pieśni kończy i przychodzi następna pieśń i ta staje się ulubioną. Czyli nie ma takiej wierności tutaj. Nie ma wierności. Nie ma, bo tych pieśni jest bardzo dużo. Te nagrania Reinfusa, one obejmują, no oczywiście z Łosia jest najwięcej tych nagrań. Są wywiady z maziarzami, co dla nas też jest bardzo cenne, jako dla Zagrody Maziarskiej. No ale jest bardzo dużo pieśni. Są weczyrki nagrane, są nagrane pieśni w Łosiu,
mężczyzn i kobiet wspólnie z harmonią. Są też pieśni takie śpiewane przez właśnie różne kobiety, które no, identyfikujemy z nazwiska, które są rzeczywiście osobami tutaj spokrewnionymi z różnymi. Mariola, która z nami śpiewa, cały czas słucha, co prawda nie kobiety, ale swojego przodka Petra Spelnika, który rzeczywiście też przepiękne te pieśni prezentował. Na czarnu horu beżała. Może być? Za wysoko? Tak? Na czarnu horu. No to... To Klaudia niech zacznie, bo ona zawsze zaczynała. I to był dobry. Na czarnu... Tak? I nie jest tak samo. No, Na czarnu... Za wysoko. Na czarnu... To jest za nisko. Za wysoko. Na czarnu horu beżała. Na czarnu horu beżała. Czorne korynia kopała. Czorne korynia kopała. W czerwonym ręce moczyła. W czerwonym ręce moczyła, żeby niewiestońko strołyła, żeby niewiestońko strołyła. Hancia do ślubu stopuje, Hancia do ślubu stopuje, a maty jej łynką czestuje, a maty jej łynką czestuje. Hancia do łęce wypyła, Hancia do łęce wypyła, zaraz na kolena klęknęła, zaraz na kolena klęknęła. Nie klękaj, Hancio, nie klękaj, nie klękaj, Hancio, nie klękaj, bo ty to mój jesteś niewinna, bo ty to mój jesteś niewinna. Ej, ale widna stara mać, ej, ale widna stara mać, że się nam nie dała wraz pobrać, że się nam nie dała wraz pobrać. Ej, nadała nam trutyzny, ej, nadała nam trutyzny, żeby zmene żyły odynu, żeby zmene żyły odynu. Raczej korzystałyśmy z tego, żeby to były pieśni, które są wyraźnie nagrane, no bo jednak nagrywano to w 60 latach i niekiedy są szumy i jest coś rzeczywiście takiego, że niezrozumiałego, tym bardziej, że te pieśni były spisywane oczywiście przez Julię, i no wiadomo jak to z Łemkowskim, prawda? Różnie były. Niekiedy trzeba było może poprawiać, tak? Niekiedy się wydaje, że jest to źle wypowiedziane, źle zaśpiewane. My się staramy trzymać oryginału, czyli niekiedy rzeczywiście może wam się wydawać, że źle wymawiamy jakieś słowo, ale po prostu tak było w oryginale. Jasne. Wydałyśmy też śpiewnik w ramach tego projektu, śpiewnik Mistrz Tradycji Julia Doszna, gdzie te pieśni są i po polsku zapisane, no i oczywiście cyrylicą również po łemkowsku. To również robiła Julia z Anią. Drugiej zwrotce, dobra? No, pierwszy. Pierwszą ma samą śpiewać Marlenka. Tak, tak. Tak, jak było? Tyle do połowy. No, spróbujmy. I ja sobie jeszcze pomogę drugim głosom. No. Tam na hori śnig bileńki, deszcz pojechał mimyleńki. Deszcz pojechał, ja nie znaju, sercia żalu umliwają. Deszcz pojechał, ja nie znaju, sercia żalu umliwają.
każdy mógł wziąć udział w warsztatach. Nie robiłyśmy jakiejś specjalnej selekcji, po prostu kto przyszedł, ten śpiewa. I właściwie większość tych osób, która przychodziła, tutaj została. Czy to są osoby tutaj z tego regionu? Tak. Z Łosia, czy też z innych miejscowości? Nie, ja jestem na przykład z Leszczy, Mariola jest z Łosia, Julia wiadomo. Są też osoby z Klimkówki, z Ropek, dzisiaj nie ma Asi na przykład. Także tutaj z terenu Łemkowszczyzny właściwie, chociaż kilka osób z Gorlic również jest. Przede wszystkim, no cóż, większość jest Polek, to prawda. Ale czy to stanowiło jakąś barierę dla Was, nie wiem, czy językową barierę, czy kulturową barierę? Było to trudne do odbiorze? Kulturową dla mnie akurat nie, no ale jestem jakoś już od dłuższego czasu związana z tą kulturą. Natomiast językową owszem, do dzisiaj się łapiemy na tym, że źle wymawiamy jakieś słowa. No, rzeczywiście nie było łatwo na początku. Ale teraz już dziewczyny zaczynają po łemkowsku coraz więcej mówić. Może właśnie dzięki pieśniom. No to dziewczatka śpiewają razem z nami. Kokotysia, kokotysia. Chodź dziewczatka. Oliwka, do środka. Do środka. Chodźcie. Dziewczatka, chodź tu do serdecy. Kokotysia. Skoczmy